Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Zoo siab hnub no kuv tau rov qab tuaj thiab rov los muab dua ib qho xov xwm tshwm sim tshiab thiab txaus ntshai tshaj plaws li tuaj tham thiab los piav qhia rau peb sawv daws tau mloog, ua ib txoj kev tu siab thiab txaus ntshai yuav tau ceev faj nyob rau ntawm peb haiv Hmoob txhua leej txhua tus thiab. Zoo li qhov xov xwm kuv yuav los tham thiab tuaj piav nyob rau hnub no tau tshwm sim nyob rau sab Nyab Laj qaum teb lub xeev Lauj Kais, nyob rau xyoo 2019, yog hnub tim 15 lub 2 hlis ntuj, nyob rau lub sij hawm sawv ntxov muaj li 7 moos nce mus rau 8 moos, ces tau los ib vuag nag xob nag cua thiab los mus ntsawj los mus nyab rau tej av thiab pob zeb los kuj tsis ruaj lawm. Ces yog li no thiaj tau muaj ib khub niam txiv, khub niam txiv no nyob lub zos hu ua Khib Looj. Ces yog li no khub niam txiv nkawd thiaj tau tsav lub tsheb mus taus thiab nkawd ob leeg thiaj tau tawm mus ua teb. Tab sis thaum nkawd mus txog rau ntawm ib tog kev, tej zaum kuj tsis muaj txoj moo thiab los ua cas, rov qab los ib kob nag loj thiab muaj cua hlob. Ces nkawd khub niam txiv no nkawd thiaj tau theem tsheb thiab nkawd nres nyob rau ntawm kev. Ces yog li no kuj tsis muaj ib lub tsev nyob qhov twg, ces nkawd kuj tsis pom qab yuav nkaum nag li thiab. Ces nkawd thiaj li tau saib nyob rau pem qaum kev muaj ib lub qab zeb loj thiab dav. Ces nkawd khub niam txiv no nkawd thiaj mus nkaum nyob rau ntawm lub qab zeb. Ces yog li no ib pliag ntshis kob nag txawm cia li tu nrho lawm, ces nkawd twb tawm thiab yuav npaj rov qab mus ntxiv. Tab sis ua rau tej av nyob rau ntawm kev los kuj tsis ruaj pes tsawg. Ces yog li no nyob rau ntawm thaj chaw uas khub niam txiv no nkawd nkaum nag thiaj li tau saus thiab tau pob ua rau nkawd lub tsheb thiab ua rau nkawd khub niam txiv no tau saus nrog cov av thiab cov pob zeb thiab cov av tau los mus txhub nkawd lub tsheb thiab los mus txhub nkawd khub niam txiv no, ua rau nkawd tau tag lub neej txoj sia nyob txij li lub sij hawm ntawd. Ces yog li no kuj tsis muaj ib leej twg pom thiab los yog paub. Ces thaum lub sij hawm twb lig los yog xws li muaj 9 moos nce mus rau 10 moos uas twb yuav tav su, ces thiaj tau muaj cov tsheb thiab los yog cov tib neeg uas dhau txoj kev ntawd, lawv thiaj tau los mus theem thiab nres rau ntawm ntu kev tu, vim txoj kev tau tu thiab tau pob nyob rau hauv plawv lawm. Ces yog li no cov tsheb los kuj hla tsis taus mus rau sab tid, ces ua rau coob leej thiaj los mus nres thiab los mus saib rau ntu toj pob los yog ntu uas rog kuav ntawd. Ces lawv thiaj tau pom nkawd khub niam txiv no lub tsheb tawm thiab los yog thiaj tau pom khub niam txiv no raug thaj chaw los yog qhov av ntawd txhub. Tab sis lawv kuj tsis paub hais tias xyov yog leej twg thiab nyob qhov twg tuaj. Ces lawv cov tib neeg uas los nres tsheb nyob rau ntawm ntu kev ntawd, lawv thiaj tau qhia rau tub ceev xwm los yog hais rau cov pej xeem thiab nom tswv, lawv thiaj tau tuaj mus saib mus nrhiav thiab los mus xyuas. Thaum lawv tuaj pom lub tsheb tab sis lawv kuj tsis paub hais tias khub niam txiv no raug cov av no kuav thiab txhub tob npaum li cas. Ces yog li no lawv kuj muab tau lub tsheb thiab lawv tau nrhiav tsheb tuaj mus rub lub tsheb los mus lawm. Tab sis tshuav nkawd khub niam txiv no kuj tsis paub hais tias xyov cov av kuav thiab muab nkawd txhub mus deb thiab tob npaum li cas. Ces yog li no lawv cov nyob hauv pej xeem thiab hauv zej zos thiab cov nom tswv lawv tau tuaj nrhiav tau ib hnub los yog lub sij hawm twb yuav tsaus ntuj, lawv thiaj khawb thiab nrhiav tau leej txiv thiab los yog pom tus txiv ua ntej. Ces thaum Tau li ob hnub tom qab, ces lawv tseem nrhiav ntxiv thiab los yog lawv kuj khawb ntxiv, tab sis tseem tsis tau pom tus niam los yog leej niam. Ces yog li no lawv tau coj leej txiv thiab los yog tus txiv coj mus rau pem tsev, thiab los yog lawv tau muab ntaub qhwv thiab kwv los mus ua ntej. Ces nyob rau ob hnub tom qab, lub sij hawm yog muaj li 1 moos nce mus rau 2 moos uas tav su dua los yog rov tog tsaus ntuj, ces lawv thiaj tub ceev xwm los yog cov nom tswv, lawv thiaj kom cov neeg nyob ntawm zej zos los yog nyob hauv pej xeem, lawv muab hlau thiab lawv tau khawb nrhiav, vim yog cov av ntawd muam dhau thiab los yog tej pob zeb me xwb. Ces lawv thiaj li tau siv neeg los mus khawb nrhiav seb puas pom. Thaum lub sij hawm ntawd cov av no tau log cov tsheb thiab ua rau cov tsheb los qub tuaj khawb tsis tau, ces lawv thiaj siv tib neeg los mus khawb nrhiav. Ces lawv thiaj li siv sij hawm yog li ob hnub peb hnub tom qab, ces lawv thiaj khawb nrhiav tau tus niam los yog leej niam nyob rau ob hnub peb hnub tom qab thiab. Ces nyob rau lub sij hawm uas thaum lawv twb nrhiav thiab khawb tau tus niam tag lawm, ces lawv mam li muab ntaub los mus qhwv thiab muab tus niam no los mus khi nog rau ntawm ib tug pas ntoo. Ces lawv thiaj tau kwv los mus rau pem tsev lawm thiab. Txog thaum uas lawv nrhiav tau khub niam txiv no txhij thiab tiav tag lawm, ces tom qab no nom tswv lawv kuj sib sab laj thiab lawv uas tau pab me ntsis nyiaj los mus muab khub niam txiv no ua raws li kev cai Hmoob thiab. Ces thaum lub sij hawm uas khub niam txiv no tau raug thaj av los yog qhov toj no tau pob thiab saum los mus txhub khub niam txiv no ua rau nkawd tau tag lub neej txoj sia no mas, nkawd kuj yug yog muaj li peb tug me nyuam lawm. Ces tus me nyuam hlob ces yog ib tug ntxhais muaj hnub nyoog yog li 12 nce mus rau 13 xyoos. Ces nyob rau ntawm ob tug yau ces yog ob tug me tub tag nrho. Ces khub niam txiv no nkawd tau tseg nkawd peb tug me nyuam no nyob ua ntsuag cia thiab coj mus nrog tus txiv ntxawm nyob lawm. Ces yog ib qhov kev tu siab los rau ntawm uas lawv tsev neeg nrog rau cov me nyuam no thiab. Ces hnub no peb tau hnov thiab los yog kuv muab tsab xov xwm no xa tuaj thiab muab piav rau peb sawv daws mloog no, ua qhia rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, peb cov ua niam ua txiv thiab peb tej me tub me nyuam los yuav tau ceev faj nyob rau tej lub sij hawm uas muaj nag xob nag cua. Qhov xov xwm tshwm sim no yog ib qhov kev tu siab thiab txaus ntshai yog nyob rau ntawm peb haiv Hmoob. Hnub no peb cov Hmoob txhua leej txhua tus peb ho tau hnov thiab nrog pom los peb ho sib pab share thiab muab qhov xov xwm no los mus qhia rau sawv daws thiab muab hais rau tej me tub me nyuam kom txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj thiab yuav ua tib zoo saib txoj kev ntawm rooj thiab los yog lub sij hawm yuav mus ua liaj ua teb nyob rau tej hnub uas muaj nag xob nag cua ua rau tej toj roob los yog ua rau tej pob zeb pob tsuas los nws kuj tsis ruaj. Ces yog peb tsis ua zoo, yog peb lam mus rau tej lub caij ntuj nag peb tau mus nyob rau pem tej teb thiab los yog rau cov av tsis ruaj, ces cov av ntawd nws yuav tu thiab yuav pob, tau lub sij hawm ntawd yuav ua tau rau peb kuj tau tag lub neej txoj sia los yeej muaj. Ces yog li no, peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws thiab peb tsoom phooj tsoom ywg, peb tau tuaj pom nrog hnov qhov xov xwm no, ho pab muab share mus tso rau Facebook los yog rau qhov txhis chaw es peb txhua leej txhua tus thiaj tau pom thiab peb tau hnov lawm, es peb sawv daws ho yuav tau ceev faj nyob rau ntawm peb haiv Hmoob. Yog ib txoj kev txaus ntshai, yog ib qhov kev tu siab thiab ua rau tej me tub me nyuam tau ua ntsoj ua ntsuag cia. Yog ib qhov kev tsis zoo nyob rau ntawm peb haiv Hmoob txhua leej txhua tus. Qhov xov xwm hnub no kuv tuaj tham thiab los muab piav peb mloog, yog muab tham thiab yuav muab hais los yeej ntau, thiab yuav tham tsis tag, yuav piav tsis txhua. Ces kuv tsuas piav raws li lub ntsiab los yog ib qho ua kev qhia thiab raws li qhov xov xwm tshwm sim no tuaj rau peb tau paub thiab peb ho tau nrog hnov nrog pom. Ces ua ib qho kev qhia rau peb txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj nyob rau ntawm peb haiv neeg Hmoob. Ces yog li no, qhov xov xwm hnub no kuv tuaj tham thiab los muab piav tso tseg thiab muab lub sij hawm los mus xaus li no. Ces yog li no, thaum lub sij hawm yuav xaus thiab yog los muab qhov xov xwm no tso tseg, kuv thov ua tsaug rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg thiab nrog rau tsoom niam tsoom txiv tej me tub me nyuam, thiab thov xa zaj lus tuaj mus rau nej txhua tus, kom nej sawv daws yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim nyob rau lub sij hawm uas los nag xob nag cua. Vim tseem tshuav cov niam cov txiv nrog rau tej me tub me nyuam tseem nyob rau lub ntuj qub qab los yog nyob rau pem tej toj siab, nyob nrog rau tej pob zeb pob tsuas, nrog rau tej thaj av uas tsis ruaj. Ces yog li no peb yuav tau ceev faj nyob rau ntawm thaj chaw peb uas lub sij hawm peb yuav mus tawm rooj ua liaj ua teb thiab. Ua tsaug ntau.